ครูเนี่ยครูก็โดยที่บางประโอเนี่ยศึกษาต่อคนนี้บานจุดไงนี้ខ្ញុំមានកម្មវិធីមួយដែលល្អដើម្បីចែករំលែកទៅកាន់លោកគ្រូអ្នកគ្រូដូចជាពុកម៉ែបងប្អូនអស់គ្នាផងដែរបានគឺកម្មវិធីមួយដែលមានឈ្មោះថាខាហូតបានអញ្ចឹងដើម្បីទាញកម្មវិធីនេះបានគឺយើងត្រូវចូលទៅទាញយកពីកម្មវិធី App Store ឬក៏ Play Store បាទលោកគ្រូអ្នកគ្រូគ្រាន់តែវាយពាក្យថាខាហូតបាទនេះវាយពាក្យបែបនេះបាទគឺខាហូត บ่กรรมธีคือมีนิมิตสัญญาบ่าแบบนี้นะจังจึงจุ่ยกลายเปียถา install จังสมรงจำติดโดยสารแต่ internet ยังดาเรียงยืดได้บ่าจะกรรมธีมวยนี่คือจะกรรมธีมวยได้ล้อสำหรับการบังเรียนบ่าโดยจะการเรียนบ่าได้วิมีอัธยาศัยจารย์นะเตะตรงตนึง ជាការលេងល្បែងកំសាន្តនៅក្នុងការសិក្សាបាទពិសេសគឺនៅក្នុងកម្រិតពង្រឹងពុទ្ធិផងដែរបាទដែលជាចំណុចល្អសម្រាប់អ្នកសិក្សារបស់យើងបាទអញ្ចឹងយើងចូលមកខ្លាញ់បើកកម្មវិធីបាទយើងចុច open បាទបន្ទាប់មកទៀតគឺយើងចុចប្លែកពាក្យថា next បាទអញ្ចឹងគេឲ្យយើងរើសនៅក្នុងប្រអប់ទាំង 4 ហ្នឹងគឺយើងមាន teacher student personal ហើយនិង professional បាទអញ្ចឹងសម្រាប់យើងជាគ្រូយើងចូលខ្លាញ់ teacher បាទហើយបន្តមកទៀតគឺយើងមាន school បាទ higher education business ហើយនៅ other អញ្ចឹងយើងយក school មកបាទបន្តមកទៀតដោយសារយើងទើបតែបង្កើតកម្មវិធីនេះថ្មីយើងអត់ទាន់មាន account ទេអញ្ចឹងយើងត្រូវយក create an account បាទគឺយើងយកខ្លាញ់ sign up បាទអញ្ចឹងនៅកន្លែង sign up នេះគឺបាទអញ្ចឹងតទៅពីយើងបានបញ្ចូល email ហើយនិង password របស់យើងហើយគឺយើងចូលដល់កន្លែងអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះគឺមានការបង់លុយបាទហើយនិងមួយទៀតគឺអត់បង់ទេអញ្ចឹងមានន័យថាយើងរើសយកកន្លែង maybe later ណាអញ្ចឹងយើងយកកន្លែងនេះមកពេលដល់កន្លែងនេះគឺយើងយក create kahoot បាទ create kahoot អញ្ចឹងកន្លែង tab cover image គ្រូអាចដាក់រូបអីក៏បានដែរណាជាតំណាងឲ្យ cover របស់យើងហើយ title យើងចង់និយាយពីអីឧទាហរណ៍ថាយើងចង់និយាយពីពង្រឹងពុទ្ធិអញ្ចឹងបាទលោកគ្រូអាចដាក់មកពង្រឹងពុទ្ធិណាពង្រឹងពុទ្ធិអញ្ចឹងទៅហើយ same យើងអាចរើសបានបាទ អញ្ចឹងយើងមានប្រភេទសែមមកយើងរើសយើងមានច្រើនបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចយកមួយណាក៏បានដែរណានៅក្នុងសែមទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងដូចដូចនេះអញ្ចឹងថាខ្ញុំយកប្រភេទអញ្ចឹងចុះអញ្ចឹងរួចបន្ទាប់ពីយើងរើសកន្លែងហ្នឹងហើយគឺយើងយកពាក្យថា sale បាទហើយយើងយកមេវីរ៉ាដាលបន្ទាប់មកទៀតគឺកន្លែង visible to everyone មានន័យថាអាចដំណើរការបានចំពោះនរណាគេខ្លះណាអញ្ចឹងយើងមាន អ្នកគ្រប់គ្នាហើយនឹង only me មានន័យថាមានតែយើងហើយខ្ញុំយក everyone ហើយកន្លែងនេះគឺយើង add question មានន័យថាយើងចង់បង្កើតជាសំណួរអីអញ្ចឹងយើងចុចកន្លែង add question នេះមកបាទអញ្ចឹង add question យើងមានប្រភេទសំណួរច្រើនមានជា quiz មានន័យថាជាសំណួរពហុជ្រើសរើសរបស់យើង បាទមានជា true false ខុសត្រូវ អញ្ចឹងទៅ បាទហើយមានជា partial មាន top answer មាន សរសេរចម្លើយ ហើយ quiz auto អញ្ចឹងណា បាទអញ្ចឹង បាទយើងយកកន្លែង quiz នេះមក បាទ បន្ទាប់ពីកន្លែងយើងយកកន្លែង quiz រួចហើយ គឺយើងត្រូវ ចុចកន្លែងពាក្យថា tab to add question មានន័យថាយើងចុចបង្កើតសំណួរ បាទឧទាហរណ៍ថា យកបង្កើតមកសាសនា បាទសាសនាធំៗក្នុងពិភពលោកមានគឺយើងកំណត់ចម្លើយអញ្ចឹងចម្លើយនេះគឺមាន 4 ចម្លើយក៏បានអីក៏បានដែរគឺស្រេចលោកគ្រូអ្នកគ្រូអ្នកកំណត់ណាឧទាហរណ៍ថាឥឡូវចម្លើយទី 1 យើងដាក់ថាមាន 3 ណាមាន 3 អញ្ចឹងមាន 3 តើមាន 3 នឹងត្រូវឬខុសបើសិនជាចម្លើយនឹងត្រូវបាទបើសិនជាចម្លើយនឹងត្រូវលោកគ្រូអ្នកគ្រូបើកអាកន្លែង correct answer នេះតែបើសិនជាខុសទេមិនបាច់បើកទេអញ្ចឹងយើង
Và thờ answer tiết thêm một tiết cứ miễn buồn. Chắc miễn buồn thì trâu được khó. Bà trâu chắc bạc cái này nè mà nó là correct answer. Chắc bạc mà mình thấy thà vì thịt cho tôi qua thà bà xanh thì rơi chìm lấy nó cứ trâu vậy. Tạm tiết cái chân chạy cái này thịt khăn trọng này. Add answer mà mình thấy mấy miễn pram mình chẳng nữa. Và miễn pram mà hơi miễn môi anh chẳng tập. Chẳng dân miễn bằng đăng hài đó. Nên xâm nô tìm mùi bà dễ cư miên bản năng này. À lời dân châu có tớ xâm nô tìm bì. Đầm bây bà ca xâm nô tìm bì cư lực rùn cửu tớ chạy lại xa nhà bộ ní. Và rồi hai dân dơ trở rơ đôi khí niên đá l. Dân trở rơ đôi khí niên đá l. Lâu tí hoa thác nhằm mặt dô ạ lại nhờ quý hề. Nhằm dô lại trù phò lạc mình là khó rực trâu. Nhất khi em chạy lại nâng mốc hai bà ca chia xâm nô. Chia xâm nô bà dân. Phật giáo sơn á miền pí ni cài và miền pí ni cài chẳng dừng bình đẳng rồi há dừng dừng rồi mới thả true or false true or false chứ mình thả bản thân chỉ true true dừng ba cái lại ni mở và dừng ba cái lại correct answer nữa cứ về từ thịt thịt cái lại trâu này ngay và hai bình đẳng nữa lo dừng bậc ca tập pí sầm nô nữa nằm bay nghe nghe trong cả xã ai bản thân miền sầm nô thì bay thì buồn tiết cứ lục lục ai chọn vô cái lại ni bàn và tờ lo dương ban phần đằng ấy và dương ban phần đằng ấy dương xạ preview mơ sấn và dương preview sấn và ní report sát sát men pin cài chẳng máu và true false chắc mình thấy này tì bảo viết lâu rồi pe là dương đã cái ca năng tạo sát vỡ cứ tục dạ pe loại sát vỡ hai này tì nó chập đầm lột đánh thoi cầu chẳng và đánh mà ní đội nó không tì ho năng chẳng và viên năng đánh thoi cầu rồi hốt đỏ ở này tì hai bên năng bậc hai nhầm lại chẳng màu ấy. Bạn cái đấy on tí chắc on tí cứ bằng hai nhầm lời vậy top pi bằng hai nhầm lời hai dân chạy tơ sầm đồ mình top cứ dân chạy bị thàn địch những viên được đào tơ sầm đồ mình top đi đây cái đấy bạn bạn to lâu cứ dân bàn thấy cái ca bao dân nữa bạn dân bàn cái ca nghe bao dân phần đằng hơi lớp ti ho tha dương trâu ca nhà cái ca năng được đại cái ca năng tạo sạch phở tại dương trâu phở dạng đội đại nhé và dương sale mùi sân tớ nè bà lớp pe dương bậc ca sầm nô hai chẳng cứ dương tiêm tiề dương sale mùi sân cứ dương đại xa vi tốc và lấy dương đại xa vi tốc bán hai nhé dương đại xa vi tốc bán vi tranh thùng rộng bẹp này chẳng đam bay dương dương đã sầm nô năng tạo sạch phở tại dương trâu thương mạch nhé cứ là cứ cứ chạy nâng lên nâng và chạy nâng lên à cái là cái ca dương bằng mình nâng và bắt đầu bị chạy màu hơi cứ dương chạy vô cái là copy và cái là dương copy link và nít và là cái là mua mua bay nâng và dương chạy cái là nâng cứ dương khởi miền bịa preview miền share miền duplicate hay miền delete chẳng dương vô cái là share tập bị xé là cứ luôn nó khơi lính mà đầm nò lính ở phía dân copy máu tập bị copy bàn hơi ta dân vô tận nè dân vô từ chạy ở sát vỡ và dân vô từ phát được nông chia ở group telegram đưa co dân vô từ phát được nông messenger của bạn này mà chứ cứ ai vô tập phát ta lấy nhóm start start ở cứ luôn merson mà dân chạy start start đầm nò ca game mà dân mà ta nó dân chập đầm lên nhảy mà này thà về để dân chập đầm start cứ dân miền player viên đang bậc hai nữa không nồng ekran bao nhiêu nữa player 1 2 3 4 5 chắc tam ở bậc hết player miền của mạng này để lấy nhá nữa rồi player thì họ thà dân miền bốn nữa xong đạp lên chắc cứ lực lượng rút rồi chạy vô lại bị thà ok go và chắc chạy ok go cứ dân nâng khơi khi nước đầm nào cả nếu sát sát thông thông không phổ độ miền man chắc hiện nay chắc là lươn những kì cứ nè nó đừng ban bản tụ của chính kỳ nhé nè là để slide lên những cái đừng ban bản tụ của chính kỳ chứ sầm nô nick khi em rơi mấy cứ khi em ban bồng buồn rồi mà thấy mà hơi bắt đầu bị chọc này tí cứ dân tôi chơi bị thành nick đầm bay bản to từ sầm nô thay mày xong bản chuyện là cùn cùn hoặc đá thà và sân bài dân đã từ hai sân này còn slide bàn lươn chính kế còn đừng tụ bàn bản tụ của chính kế khi nông chấm nào ông sẽ đại tụ bàn bản tụ của chính kế là cùn cùn ai miền với thiên ca lực chất ấy nhé
chia dương ao bận tụ thèm qua từ lời một chia lòng và dương rư co lục run cứu ai miền ca lợi tự chật bẹp na muối nước tam ca tiện tiên nhầm nạp rong bao lục run cứu nhầm po ô sa sa nơ sa rư co bởi vậy tới thắc cổ lòng bỏ bỏ nhầm để nhầm này nuông được không cảm thì ní cứ đầm bay tiêm ti ở miền ca chạm rong bị sợ nó không ca vô chật tụ đại không ca đạp lục run cứu bình dồn phong đài mà hồ ấy tha bởi dương hào sợ bằng rừng bột thị cứ quạt thơ ban tài mình nhẹ được gặp pi nhẹ bay nhẹ nó trong màu nương tề nhé vận tài bớt dần dương prà tam cam thì khá hôn ý cứ soi thằng ngon được không quạt ai thơ thằng ngon nè và nên tha cất tàu tiêm khuôn cướp màu tạm đòn mà tàu lấy dương to từ sườn một tòa được chạy này mà hai dương khơi nhé nếp tụ của hình kế và hai player tp tị bấy nâu nụm đạp tòa nữa chắc dương chạy này tiết tấu mà nếp lẹ cả nạ ở sườn true form đòn và chẳng có sẵn sàng mình tìm cái mà nhé true fall chẳng và nó dân chọc hỏi dân trình này to tiết bay mở lật fall đấy chẳng có lúc nó lật fall lại cứ khơi ở miền miền bình tục của chân kề mà thế đấy chắc dân khơi nhé chẳng nạc nạc nâu lơ đánh bị lỡ đo cao chẳng chắc là cứ ai cầm nát miền cô ca ấy đầm bay ôi sắc cho rùm nữa đầm bay lực được chất quạt ấy chẳng hả bà ở quần bà chẳng xâm rạp cam thì mùi ní cứ miền lẹ cả nạ lo bà sao bạp ní ai cứ xông ở quần xâm rạp lực rung rú đại bàn trong này phê về lý đầm bay tạm đàn mơ cả bằng hai nhầm pi cam thi ní bọc nhầm bọc đại bà xông ở quần.